Je, like, seriously, Gambia? Bari Doctor Isatou Touray fanaa, ite be bo la buŋ kono doo duŋ jee, ite ka buŋ kono joonaŋolu bee koyi niŋ i ka taa ɲoo la, i ka a miira futuu musoo meŋ ye a loŋ ko a keemaa bulu a be taa, niŋ buŋ kono joonaŋolu bee taata. Hani siiraŋolu mennu ye a loŋ ko mansa le ye a saŋ, i ye siiraŋolu koyi niŋ i bee taata ɲoo la. Hey! Nte ka ate maŋ a loŋ ko ɲiŋ palaasoo mu ɲoo fuu kalamaa le ti. Niŋ ite bota jee, i ka wolu le doyi sii. Anyway, Gambia, wo le n na current vice president meŋ keta His Excellency Alieu Badara Joof. VP Badara Joof chooses to stay at Banjulinding residence. That's the Alkamba Times headline for you. Wo le mu ɲiŋ ti ko n na current vice president, His Excellency Alieu Badara Joof, a be sabatiriŋ a la Banjulinding koridaa le ti, a maŋ taa vice president ka taa daameŋ Fajara. Daliiloo meŋ ye a saabu, a ka ate bo la a la koridaa to puru ka taa mansakundaa ka daameŋ dii vice president la sabati jee, niŋ ŋa wo fo ali ye Gambia, ali si kuŋ ke kaatu niŋ i be miŋ kaŋ juubee be boŋ na i buloo kono le. Ali be 360 Plus le juubee kaŋ, News Fajata loŋ, n na page, ali kana ɲina ali ye n follow, TikTok, Instagram, Facebook aniŋ YouTube. Ali kana ɲina Sisoko Habatu Sauda, ite le be n na compagnie kooma. Sisoko Habatu Sauda, n na dookuwo maŋ ke fo feŋ ti fo ka booroo kendoo waafi jamaa moo la. Pure 100% herbal. A maŋ jahasee soto, a maŋ tooroo tooroo soto, i ye a miŋ ɲaa wo ɲaandiŋ, tamaam. Wo to ali futa n na branchoo to, a fele Churchill's Town, Essenceeroo ɲaatiliŋo na. Komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, ko a be a la Banjulinding koridaa le kono, a maŋ taa vice president ka stay daameŋ, wo to le mu Fajara ti. Bari mansakundaa naata a maakoyi la a la koridaa ɲiŋ kono, i ye jooraŋ jamaa ke a ye jee, i be a je la a si a la dookuwo ke noo ɲaameŋ kaatu ate loŋ n na bankoo la moo kummaa fulanjaŋo ti. Niŋ i bota n na moo kummaa foloo la, wo le keta His Excellency President Barrow aniŋ a la dimbaayaa senuŋ. Wo jooraŋ doolu kono, generator bi jee meŋ ye a loŋ ko NAWEC dookuulaalu le ka a juubee. I ye computer ki jee, i ye networkoo ki jee, i si a je a si kari internet soto. Meŋ na kuwo ye ɲiŋ bee saabu, wo loŋ former vice president Rabbi Sindi Heleman. Ali be laa la ɲiŋ ne ko biriŋ ate be bo kaŋ koridaa ɲiŋ kono, i ko a ye ɲiŋ buŋ faŋ kiliŋ jooraŋo bee laa niŋ i bee taata. Hani saali kono siiraŋ, a ye a bulandi motoo kono, a niŋ a bee taata. I ko jooraŋolu faŋolu doolu mennu ye a loŋ ko biriŋ mansakundaa foloo Seeku Saabala be vice president la waatoo meŋ na, jooraŋolu mennu bi jee, ate ye wolu faŋ kiliŋ le ko a niŋ i taata. Bari koni m be ɲiŋ laa la Falu Jumaa la kuwo to. A maŋ daŋ wo la de Gambia de, i ko hani motoo meŋ ye a loŋ ko official vice president na official motoo, a be a bulu, a maŋ soŋ na a murundi la. Samaa teeta, sotontoo ko ate tee la. Ɲiŋ daliiloo saabu kamma la, wo le ye a tinna His Excellency Badara Joof fanaŋ maŋ soŋ ka sawuŋ Fajara koridaa to, kaatuŋ a bi naa expensive la le puru ka jee furnish koteŋ ka siiraŋolu saŋ, wo be ke la kodi jamaa le ti, millions lo wo ti. Bari a bee kiliŋ fanaŋ, kaatu a la Banjulinding koridaa fanaŋ, i ɲanta jee dadaa la le, anduŋ niŋ i ko i be a dadaa la, a be kodoo meŋ taa la, a be siyaa la baake le. Anduŋ Gambia be over la meetiriŋ ak fi réew mi toll. Woto vice president lafita spending ɲiŋ ne talaa la, wo le ye a tinna a sabatita a la koridaa kono. A maŋ lafi Gambia be koleyaariŋ ɲaameŋ ka kodoo doo kuntu ka ate la koridaa dadaa, kaatu a ɲanta dadaa la le, a ye wo deserve le, he is the second most important person. Haa, woto niŋ Doctor Isatou Touray fanaŋ wo ke le, n ko a ye Rabbi Sindi Heleman de, Gambia loolu dina ñaaw de. Waaw, a be manee la le de. Samaa teeta, sotontoo ko ate tee la, i bota palaasoo to, palaasoo la feŋ i ko i ye itolu murundi la. Je, ka buŋ jooraŋ faŋ kiliŋ bee wutu ka i samba. I ka a miira niŋ Sarahuloolu niŋ Fuloolu doolu la futuwo banta, niŋ i bi taa kaŋ. Hey!